Salut al ciu, jen i vodie vie, dio, kai hodi on nocte mi vols presenti al vi la plei lastan el donon de la oficiala organo de la Esperanto Asocio ci tie en Australio. Gi nomigas Esperanto, sub la suda cruzo. Kai mi fakte volas respondi al io kion unu el miaj spektantoj diris al mi, li diris, kial vi ĉiam rapide parolas, kai mi devas honeste diri, ke mi parolas rapide pro tio, ke mi ĉiam elektas filmi iom post. Un post au eble antau la nocto mezo, cer mi simple lantis la tutan tagon, kai kiam venis la tempo por enlitigi, mi dis, no fek, mi devus filmi, oh, kion mi filmu, mi prenos tion, kai tion, kai tion, kai nun mi ne havas tion multe da tempo, do mi devas paroli rapide. Do, yes, mi volas presenti al vi du articoloin al ĉi tiu gazeto, mi supozas, sed estas alia interesa articolo, kiun eldonis el popola Ĉinio kaj por tiuj kiuj neniam aŭdis pri ĉi tiu retejo, ĝi simple estas granda interreta gazeto por Esperanto en Ĉinio, fakte verŝajne la plej granda. Kaj ĉi tiu artikolo kompreneble kaptis mian atenton, kaj ĝi fakte diras: el popolo Ĉinio serĉas fremdlandan esperantistan redaktoron. Kaj kiam mi vidis tion, mi diris: jes! Yes, mi volas tiun postenon! Donu ĝin al mi! Yes, mi havas la eblecon por labori plentempe kiel esperantisto! Kaj tiam mi memoris, ke fakte mi havas edzinon kaj domon ĉi tie kaj katon. Kaj mi ne povas fari tion, ĉar vi devus moviĝi al Ĉinio. Kaj mi komencis plori iomete. Kelkaj larmoj fakte iris tiel. Kai mia edzino diris, kio okazis, kai mi diris, estas pro vi, aĉulino. Sed ne, mi volas prezenti ĝin al vi, ĉar fakte, se vi volas esti profesia, plentempa esperantisto, mi alte rekomendas, ke vi almenaŭ kandidatiĝu por ĉi tiu posteno. Tio ne signifas, ke vi, kompreneble, venkos kaj gajnos ĝin, ĉu ne? Sed almenaŭ kandidatiĝu. Do, nun mi volas prezenti al vi la du artikolojn el ĉi tiu gazeto. Do, la unua, la plej grava estas artikolo kaj ĝi temas pri mi. Ivo Dia respondas: tio ŝajnas ege oficiala, ĉu ne? Ivo Dia respondas al ĉiuj demandoj. Mi scias, ke vi havas multajn demandojn. Simple atendu, atendu. Jes, unu post la alian. Bonvolu, bonvolu. Ne, mi ne legos la artikolon, ĉar ĝi simple enduigos vin, sed estas alia artikolo, kiun mi ja volas prezenti al vi. Kai gi nomigas Esperantaj poŝtmarkoj. Kai al mi gi ŝajnas tre interesa. Ĉar unue gi temas pri la historio de Esperanto ĉi tie en Aŭstralio, sed precipe en Tasmanio, ĉu vi memoras tiun belan landon? Mi estis tie antaŭ semajno. Kai nun mi simple volas legi la unuan parton de la artikolo al vi, kaj poste mi simple resumos la enhavon, ĉar ĝi tro longas por unu filmeto. Do, ĝi diras, jen belaj fotoj, ĝi diras: miaj prageavoj Kenneth kaj Sophia Simmons estis esperantistoj en Tasmanio. Inter 1907 kaj 1932 ili ricevis proksimume 720 poŝtkartojn. Poŝtkartojn. Mi devas esti iom zorgeme pri mia prononcmaniero. Inkluzive de 650 en Esperanto el 44 landoj. Bedaŭrinde, kiam mia patrino estis knabino, ŝi volis havi poŝtmarkojn. Kaj forprenis la poŝtmarkojn el la kartoj. Pli poste ŝi provis ripari ilin, tial nun multaj el la poŝtmarkoj ne akordas kun la ĝustaj kartoj. Sed poste la artikolo fakte parolas pri unu aparta esperantisto, kaj li estas ruso, kaj li estis pastro. Poste li fakte forlasis la postenon de pastro kaj fariĝis laŭ la artikolo evangeliisto por Esperanto, ĉar poste li decidis, ke li volas disvastigi Esperanton ĉirkaŭ la tutan mondon, kaj li simple vojaĝis de Rusio al Japanio eĉ dum la militaj jaroj, kaj tiam al Koreio aŭ Ĉinio, unu el du. Sed li iris al ambaŭ landojn, sed mi ne scias, kien li unue iris. Sed estas interese, ĉar entute li sendis multege da poŝtkartoj.
kai li fakte faris tion por instrui Esperanton. Do laŭ la artikolo li sendis proksimume 11.300 poŝtkartojn. Kio la fek? 11.300 poŝtkartojn entute? Mi fakte ne tiom multe uzis Twitteron. Fakte mi nun volas kontroli kiom multe mi elsendis per Twittero. Do entute mi elsendis 306 pepaĵojn entute. Do imagu tion, ĉar kiam kompreneble vi sendas poŝtkarton, vi devas atendi monatojn antaŭ ol vi povas legi la respondon. Kaj kutime la respondoj ne estas tiom longaj. Fakte mi volas legi unu karton kiun li sendis. Li diris entute, jen la tuta karto. Mi estas ruso. Greco ortodoxa, rusa ortodoxa, pastro, progresemulo, dudek ok jaraĝa, dum dek jaroj edziĝinta, sen infana, ne fumanto. Estas bone scii, ke ĉi tiu ruso, kiu loĝas aliflanke de la mondo, ne fumas. Mi ĝojas, ke li ne faris tion. Estas bona por lia sano. Sed imagu tion, ke vi devas sendi poŝtkarton kaj atendu monaton, du monatojn, kaj tiam eble ili respondos. Imagu tion se vi estus unu el tiuj aĉuloj, ekzemple mi, kiu ricevus poŝtkarton kaj legus ĝin kaj diris: "Oh, bone," kaj simple forĵetus ĝin kaj ne respondus, kaj tiu homo aliflanke de la mondo simple sidas tie kaj diris: "Kial li ne volas respondi al mi? Eble mi devas atendi monaton pli." Sed jes, estas iom amuze al mi. Sed fakte, mi ne scias, ĉu mi jam diris, sed jes, li vojaĝis ĉirkaŭ la tutan mondon poste. Li iris al Ĉinio, li iris al Japanio kaj Koreio. Jes, mi pensas ke jes, li simple vojaĝis ĉirkaŭ Azion kaj li faris tion por disvastigi Esperanton. Kaj estas interese, ĉar mi legis multe da libroj pri la historio de Esperanto kaj dum tiuj unuaj jaroj, la unua epoko de Esperanto, do iom post la 1900 jaroj, mi supozas, multe da homoj fakte vojaĝis ĉirkaŭ la mondo por disvastigi Esperanton, kaj homoj vere ne plu faras tion, verŝajne pro tio ke ĉiuj havas la interreton, ĉu ne? Sed tiutempe homoj vojaĝis kaj disvastigis Esperanton kvazaŭ ĝi estas religio. Estas interese al mi. Kaj nun mi volas montri bildojn de kelkaj el liaj kartoj. Do jen ili, do estas unu, kaj jen la Esperanta skribmaniero, kaj tio estas de, mi ne povas vidi ĝin de kie mi nun sidas. Tio kompreneble estas de Japanio. Kaj estas tio. Fek, imagu se vi havus ĉi tiun kolekton da historio. Estus por mi, estus mirinde se Esperanto estus en mia familio tiom longe ke mi havus poŝtkartojn tiom malnovajn. Do jen du aliaj. Kaj tiu lasta fakte, tiu bildo ĝi diras Siberia nomado. Li vojaĝis al la plej senhomaj lokoj en la mondo por disvastigi Esperanton. Kaj estas, mi ankaŭ legis ke li nun famiĝas en la Esperanto-komunumo pro tio kion li faris en la unuaj jaroj, sed ankoraŭ estas mirinde al mi. Do jen ĉio. Mi pensas ke mi jam tro multe parolis. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin, mi mortigos vin kaj mi sendos al via panjo poŝtkarton, kiu enhavas bildon de via kadavro.